Haaix, buatc mbuo zuqc muoz-doic oc. Ih hnoi wuov yie mingh mv huaav nzuonx nor, taux ndau yie buangh zuqc diuh ndie nor, yie aengx oix share daaih bun mbuo yietc zungv muoz-doic mbuo caux yie hiuv duqv dongh diuh ndie naaiv. Diuh ndie naaiv se yie oix gorngv dongh diuh naaiv se mbuo mienh, mbuo mienh nyei mbuox nor yie lorz mv buatc heuc. Guonv ndau wuov janx-zei ninh mbuo heuc wuov diuh ích mẫu wuov. Diuh se gorngv taux mbuo muoz-doic haaix dauh mienh sieqv mienh orqc, butv camv-buonc, butv mienh sieqv mienh baengc se mbuo nongc dongh diuh naaiv. Ndau naaiv maaih camv haic nyei nor, yie oix, yie ziux diqv dien daaih bun mbuo yietc zungv muoz-doic mbuo mangc oc. Mangc gaax dongh diuh ndie naaiv se fungc deix nor, mbuo nyei dorngx maaih mv maaih oc. Naaiv muoz-doic, ndau ninh maaih camv, maaih camv diuh diuh ndie nyei. Naaiv orqc, diuh se mbuo heuc zoux ích mẫu naaiv oc, mbuo muoz-doic naaiv. Diuh naaiv se yietc diuh ndie. Ninh camv-buonc tengx ndau wuov mbuo mienh sieqv mienh. Mangc hnoi deix biangh naaiv nzueic nzueic nyei naaiv orqc. Ndau nda'haav maaih camv. Yie dorh zengv meih mbuo mingh caux yie mangc. Mangc liuz nor meih mbuo hiuv duqv dongh mv diuh ndie. Oc, hiuv duqv mv diuh ndie naaiv se ninh se nongc zoux haaix nyungc. Mv diuh naaiv. Naaiv oc muoz-doic, dongh diuh naaiv lorqc. Ih hnoi norm video naaiv yie gorngv taux dongh mv diuh ndie daaih bun mbuo yietc zungv mbuo hiuv duqv mv diuh se ninh se haaix nyungc ndie oc, ninh nongc zoux haaix nyungc. Mv diuh naaiv mbuo mangc ninh yaac hnangv deix lungh waaic nor orqc. Mbuo mangc ninh hnangv deix lungh waaic nor, mv gunv nor ninh maiv zeiz lungh waaic. Hnangv meih mbuo buatc se ninh normh yaac hnangv nor, lungh waaic ninh cuotv za'gengh biangh naaiv. Naaiv oc. Meih mbuo mangc zien, mangc zien liuz meih mbuo zieqv duqv. Ninh nyei biangh se yiem zengv ndau gu'nyuoz, yiem zengv ndau normh guan ndau. Liuz ninh normh guaengv horc aengx maaih, guaengv horc aengx daaih ndaauv nor naaiv. Meih mbuo mangc zien deix oc. Mv diuh naaiv mbuo Iu-Mienh waac yie zungv lorz mv buatc heuc. Gan zeiz ninh mbuo heuc diuh ích mẫu wuov. Naaiv, weic haaix nyungc ninh mbuo heuc ích mẫu orqc? Ích mẫu se ndau wuov, gan zeiz se Janx-Kaeqv waac hnangv. Janx-Kaeqv waac se ích se ninh se maaih leic, mẫu se maa. Se ndau wuov diuh se yietc diuh ndie, ninh maaih leic bun mienh sieqv mienh, bun maa lorqc. Ninh mbuo maaih diuh waac nor, ninh mbuo gorngv se wuov diuh nhân dân ích mẫu mingh haaix lauh fungc bun ndau wuov mienh sieqv mienh maaih guaax ndaic naaic mun nor. Naaic se yie porv cuotv daaih. Mv diuh naaiv, diuh se yietc diuh ninh tengx ndau wuov mbuo mienh sieqv mienh lorqc. Hnangv yie mv gorngv ndaauv, yie gorngv mbuox mbuo yietc zungv muoz-doic mbuo caux yie mangc oc. Mangc liuz nor meih mbuo buatc yaauc nyei nor meih mbuo siev zengv liouh zengv norm video caux zengv share bun caux mienh muoz deix duqv mangc. Nzunc baav maaih caux mienh muoz ninh mbuo qiemx zuqc nongc orqc dongh diuh naaiv. Diuh naaiv se ndau wuov da'yietv ndau mbuo muoz-doic mienh sieqv mienh oc. Haaix dauh ndau mbuo nyei sin nyienc maiv yuonh oc, aqv fai se ndau wuov mbuo nyei ga'sie mun, se mbuo dorh diuh daaih nongc oc. Diuh naaiv oc. Meih mbuo haaix dauh hnangv nor deix nor se meih mbuo zorqv 20 gam nongc ninh nyei guaengv naaiv, nongc ninh nyei guaengv. Gorngv zunh aqv, nongc yiem guaengv nongc taux ndau guaax ninh normh haic, guaengv normh caux biangh. Meih mbuo nongc deix, meih mbuo zorqv wuov 20 gam daaih se daaih buov, buov daaih hopv, buov daaih hopv 10 hnoi nor oc. Mbuo muoz-doic, haaix dauh ndau wuov sin nyienc maiv yuonh se meih mbuo se buov daaih hopv 10 hnoi nor oc. Diuh naaiv. Liuz aqv, aengx maaih yietc diuh, ndau wuov mienh gorngv mbuo nyei liepc zeiv. Liepc zeiv ninh waaic ninh maiv henv daaih, ninh zoux mbuo nyei sin fouh, sin zungx, buoz-zaux zungx. Se mbuo dorh diuh daaih nongc. Diuh naaiv mbuo nongc, gorngv taux nongc ga'naaiv nyiemz nor se nongc taux yiem 180 gam taux wuov 240 gam. mbuo nongc naaiv. Liuz mbuo dorh daaih an zengv aav lamh deix 1 litv wuom. Mbuo buov taux haaix zanc ninh aengx zengc daaih, zengc daaih bienh litv. Zengc daaih bienh litv nuqv hitv nor, meih mbuo dorh daaih hopv yietc hnoi meih mbuo hopv i nzunc. Se naaiv se wuov mienh gorngv mbuo maaih liepc zeiv nyei baengc daaih ninh zoux mbuo nyei buoz-zaux zungx, buoz-zaux fouh nor, meih mbuo dorh diuh daaih nongc naaiv diuh naaiv henv haic nyei. Liuz aqv, aengx caux zengv yietc diuh oc, ndau wuov muoz-doic haaix dauh mienh sieqv mienh mbuo yungz liuz gu'nguaaz wuov, mbuo yungz liuz gu'nguaaz, mbuo nyei hmien aengx fouh, hmien zungx, mbuo nyei buoz-zaux zungx nor, mbuo yaac dorh diuh daaih nongc ninh henv, dorh diuh naaiv. Diuh naaiv se yietc diuh ndie ninh la'sic yaauc doix taux wuov mbuo mienh sieqv mienh oc. Naaiv meih mbuo oix zuqc mangc longx deix, liuz meih mbuo hiuv duqv. Aengx caux zengv diuh se yietc diuh ndie daaih ninh tengx mbuo zoux mbuo nyei buoz-zing mun ndie. Hnangv da'beiv ndau wuov mbuo haaix dauh muoz-doic mbuo nyei buoz-zing mun siqv emx nor, meih mbuo nongc naaiv deix ndau wuov biangh taux dinh hnoi ninh maaih biouv nyei. Ninh cuotv biouv daaih nor, meih mbuo nongc dongh deix, nongc deix biouv naaic. Meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Meih mbuo daaih buov daaih hopv nor se ninh se tengx duqv meih mbuo. Naaic se buoz-zing mun siqv oc. Meih mbuo mangc zien, oix zuqc mangc zien deix. Diuh naaiv ninh normh youc hnangv nor lungh waaic, mv gunv mv zeiz lungh waaic oc. Liuz aqv, ninh nyei guaengv se bei gorqv. Naaiv, ninh nyei guaengv se maaih, mbuo gorngv bei gorqv oc, yie zungv horpc zuqc mv nangc duqv gorngv. Naaiv bun meih mbuo mangc zien deix. Naaic se yie gorngv diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic. Ih hnoi naaiv yie daaih taux ndau yie share diqv dien dongh mv deix lingh huaang naaiv ninh maaih camv nyei mv diuh naaiv. Ndau naaiv mbuo mangc ndau biangh siqv nzengc ni. Daaih taux ndau yie buatc biangh siqv nzengc, yie cingx daaih jangx zuqc mv diuh naaiv. Yie mbuo wuov ziex jiex, yie mbuo laangz wuov ziex nor mv nangc maaih. Liuz aqv, taux naaiv ih hnoi taux naaiv zungv buatc nongc jienv nyei nor, yie oix share daaih bun mbuo yietc zungv muoz-doic mbuo muangx liuz mbuo hiuv duqv hoz daaih nzunc baav mbuo nyei dorngx maaih nyei orqc. Nor meih mbuo yaac aengx ganh lorz duqv daaih zoux ndie. Aengx gorngv taux a'ciangv yie gorngv dongh wuov mbuo baengc meih mbuo haaix dauh muoz-doic mienh sieqv mienh meih mbuo zuqc hnangv nor deix nor, meih mbuo dorh mv diuh daaih nongc oc. Diuh naaiv ninh za'gengh henv. Liuz aqv, aengx haaix dauh aengx maiv hiuv duqv, aengx maiv hiuv duqv ninh fungc nor nongc nor, meih mbuo aengx heuc yie, meih mbuo mbuox yie nor se yie aengx gorngv mbuox meih mbuo nongc dongh mv diuh naaiv. Mv diuh naaiv se yie mbuo heuc zoux ích mẫu. Mbuo Iu-Mienh waac yie lorz mv buatc gorngv orqc. Ndau wuov fungc deix nor nor yie zungv maiv hiuv duqv. Haaix dauh muoz-doic meih mbuo hiuv duqv nor meih mbuo, yie tov meih mbuo fiev nzaangc an zengv ndau ga'ndiev video ga'ndiev daaih bun yie hiuv duqv dongh mv diuh ndie nyei mbuox oc. Mbuo Iu-Mienh mbuox oc. Aengx maaih yietc diuh naaiv yie oix bun meih mbuo hiuv duqv aengx oix zuqc zaan sin, meih mbuo oix zuqc faix fim dongh mv diuh naaiv. Gorngv taux ndau wuov mbuo mienh sieqv mienh oc. Mbuo mienh sieqv mienh mbuo zingh dorng maaih zengv gu'nguaaz yiem sin nor mbuo ba'laqc hopv camv cung dongh mv diuh nor se ninh maiv yaauc oc. Ninh nzuqc baav se horpc aengx zoux mbuo haih cuotv nziaamv nyei oc, dongh diuh naaiv. Naaiv se doix taux haaix dauh mbuo mienh sieqv mienh maaih gu'nguaaz nor meih mbuo oix zuqc zaan sin zengv dongh diuh naaiv oc. Naaiv lorqc. Ndau naaiv maaih camv nyei, yie sau ndau daaih bun mbuo zungv muoz-doic mbuo mangc dongh deix naaiv lingh naaiv oc. Deix se lingh. Taux ndau, yie kaaix ndau nziex maaih, mv deix nziex maaih nyim aqv. Oc, naaiv, ninh nyim naaiv oc, mbuo muoz-doic, mv naanc zien. Mv diuh naaiv ninh gunv ziex nyei aqv, normh maiv buatc normh aqv. Liuz aqv, meih mbuo zorqv deix nyim daaih buov daaih hopv nor se ninh tengx duqv meih mbuo ndau wuov buoz-zing mun siqv dongh diuh naaiv. Diuh naaiv yie mbuo heuc zoux ích mẫu naaiv oc. Jaax-zei waac. Ndau naaiv maaih camv ni. Naaiv oc, yietc zungv muoz-doic, meih mbuo zuqc mangc zien liuz meih mbuo hiuv duqv, hiuv duqv daaih mbuo lorz duqv buatc nongc dongh diuh ndie naaiv oc. Nzunc baav mbuo nyei dorngx maaih nyei mbuo ndiqv zengv ziex guonv maiv hiuv duqv, maiv hiuv duqv nongc. Liuz aqv mbuo horc aengx buoz-zing mun siqv hlaaix, hlaaix meih mbuo horc maaih nyei guonv mv hiuv duqv nongc dongh diuh naaiv oc. Ih hnoi naaiv yie gorngv liuz nor bun meih mbuo zuqc zaan sin zeiv. Liuz aqv, taux haaix zanc mbuo fungc nor oc, camv-buonc se mbuo mienh sieqv mienh, ninh tengx mbuo mienh sieqv mienh. Diuh naaiv mbuo maiv zuqc nongc camv, mbuo nongc ndau wuov dongh diuh ga'ganh hnangv, mbuo nongc diuh ganh hnangv ninh tengx duqv mbuo camv haic nyei diuh naaiv. Mbuo horc aengx dorh daaih zouv benx wuov gau, zouv benx wuov gau daaih nongc laaix ninh yaac henv dongh diuh naaiv. Ih hnoi yie gorngv mbuoqc naaiv hnangv, gorngv bun mbuo hiuv duqv dongh hnangv deix hnangv. Laengz zingh, laengz zingh haic nyei mbuo zungv muoz-doic mbuo mangc norm video haaix dauh muoz-doic mbuo buatc nor meih mbuo tengx yie, mv duqv la'kuqv tengx yie share norm video bun camv mienh muoz deix mangc. Yietc buoqv se ndau wuov mienh sieqv mienh oc, haaix dauh mienh sieqv mienh maaih camv-buonc ndau wuov mbuo nyei sin yienc maiv yuonh nor meih mbuo zuqc zien zien nyei lorz dongh diuh daaih meih mbuo nongc ninh aengx la'sic yaauc. Liuz caux zengv ndau wuov mienh sieqv mienh ndau wuov mbuo yungz liuz gu'nguaaz, mbuo yungz liuz gu'nguaaz ndau wuov mbuo nyei sin fouh nor haaix, mbuo nyei hmien haiz zungv zungx nyei hmien om, nor meih mbuo zorqv dorn diuh daaih nongc. Liuz aengx caux zengv ndau wuov mbuo nyei liepc zeiv ninh piex daaih liuz zoux mbuo nyei buoz-zaux mbuo nyei sin fouh zungx nor meih mbuo zungv dorn diuh daaih nongc. Naaic yie gorngv daaih yie share daaih bun mbuo zungv muoz-doic mbuo mangc oc. Haaix dauh buatc nyei nor meih mbuo zien zien nyei lorz diuh daaih aengx caux zengv share norm video bun camv mienh muoz deix duqv mangc liuz hoc daaih ninh mbuo qiemx zuqc nor ninh mbuo aengx ganh hiuv duqv dongh diuh ndie oc. Laengz zingh camv. Bye bye.